Chwng Tripura hasteo Tiprasarok kha nangjaknai kwbangma kok salaikha, phiyaba o kha nangmani rokno swnamwi riyakho sorkar, abo hai koktwma kwbangma kasui tongo. Aroni bisingo bosor phai kheno saboni talikha wngno hwnwi nai tonglaima hai wngkha malaria bemar bo tabukbo yakarwi manyakho, aswk adunik jug phaimani yagulo bo. Chini Tiprasa malaria manjagwi haino hai thwilai jaokha, yang Mungiakami block ni bisingo kwlaio, Bilaiham kami o Riyang bosongni lukurok kwlaio, Bogirot Riyangni bwsajwla 7 bosorni haino hai malaria manjagwi thwinani nangkha. Gong wajagwi thwinai bo nini Tiprasano, mayung kaphikjak thwinai bo nini borokno, obo hai khe mai masa yangwi thwinai bo, drugs chai thwinai bo, hwnkhe o romphrejagwi thwinai bo, abo hai kwbangma bemar bai chwng kaklai yangwi tongo. Oro o je malaria bai katina bagwi sorkar onek sujug kwbangma kaisa kaisa borokni sak nangya khe samung tangma bagwi bo wngkha. Je Bogirot Riyang bo bini bwsa hamya hwnwi asano bo sahorwi naikha, hinkhe sak nangjakya. Hinkhe abo khe health worker rokno sama bo wngya, sapta kaisa lumui tongkha. Olo tini, na miya 6 tarigo Teliamura hospital o tubukha, hinkhe hospital ni doctor belai khe barijak nugwi GB o transfer khai rokhe o Teliamura ni twi sindrai sogwi phuru se langma soi thangjajakha. Belai khe khariyokma singcha khe thwimani koktwma puila khwnai paigradi malaria manjagwi thwimani koktwma. Miya thao samo se phaiya asa. নাম আছে নি, আশার কি নাম? Asa. Naisokti, Naisokti. Naisokti Reang. Asa tini মোর দাম নাম মুরিহাম। তো আশা কর্মী ফোন করছো নি তোমরা? Tongo phone, asa ni phone tongo. আইছে নি? Number da, number da. Number না, নাম্বার, নাম্বার দরকার নেই। Asa ni phone number. Phone number sa phera de. আচ্ছা, আশারে ফোন করছে পরে দেখতে আইছে নি আশা? Po kheya kheya, asa no po kheya. Asa no po kheya, phaiya. Aise na asa. আশা, আশা আইছে না? Miya thang lai moji phaiya. Number নাই বলে। বাচ্চাটা আমাদের এখানে যখন অ্যাডমিশন করাইছিল, জ্বরের হিস্ট্রি আছিল, 4-5 দিন ধরে সেটা জ্বর আছিল। তো আজকে নিয়ে আইছে আমরা হাসপাতালে, তখন আমরা ম্যালেরিয়া টেস্ট করে সেটা ম্যালেরিয়া পজিটিভ পাইছিলাম। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ট্রিটমেন্ট শুরু করছি। তো বাচ্চাটা যখন অ্যাডমিশন করে তখনই অনেকটা খারাপ আছিল, তার লেগে আমরা আগরতলাতে রেফার দিছি, কিন্তু সাডেনলি বাচ্চা ডিটোরিয়েট করাতে এক্সপায়ার করে। কি নাম আছিল বা বয়সটা কত হয়েছে? সুপুরাই রিয়াং, 6 বছর। কোথায় বাড়ি? বাড়িটা কোন জায়গায়? বাড়িটা বিলাইহাম, বিলাইহাম, অ্যাড্রেসটা বিলাইহামপাড়া, নর্থ গোকুলনগর, বড়বুল। Thank you, ma'am.